Lanthokchari Science Magazine Ngasigi Thoramda Thamzari Hangam thao gi bom dagi til singna masha ngakthokchaba amadi mayorol dagi hona Manipur da Hidak oina sijinnaraklaba mahausada phangba potlamsing haibasigi matangda National Institute of Technology NIT Manipur gi Department of Chemistry da lecturer oina leiribi Dr. Wangkheirakpam Sujata ga aikoi gi mihut Laishram Chingsanglakpa ga unaduna wari saba Hangam thao gi bom dagi til singna masha ngakthokchaba Brassicaceae haina khangnaba kobi amadi hangam gi family asigi pambi singna mustard oil bom haibadi hangam thao gi bom haina khangnaba chemical complex ama puthui chemical complex asi glucosinolate myrosinase haina khangnei Brassicaceae family gi manung chanba pambi singna makoi busaduna hingliba til kang amadi atopa jiba singdagi chemical bom asigi mathengna ngakthokchai Bom asi mathau tawnabagidamak myrosinase haina khangnaba pambi gi enzyme asiga mahaki substrate oiriba glucosinolate secondary metabolite asiga react tawduna toxic oiba chemical production sing khudam oina isothiocyanate thiocyanate amadi nitrile sing puthoi Myrosinase asi myrosin grains oina myrosin cells haina su khangnaba idioblast ki vacuole singda store tawduna yawi Aduga glucosinolate secondary metabolite asina myrosin cells singa thangnaba S cells haibadi sulfur rich cells asida store tawduna yawi Kobi da taribatil caterpillar singna kobi mana chaba matamda kobi managi tisuda amang ata thokhalli amadi masina myrosinase enzyme amasung glucosinolate compound asi thadoraktuna reaction thokhalli Hydrolysis reaction asigi fal oina kobi manadagi til sing asida hainadaba manam phauhanba mathakta pankriba chemical sing asi thadorei glucosinolate asina til sing asidagi ngakthokpa khaknatana bacterial amadi fungal pathogen singdagi su ngakthoknanaba pambi singna sathariba defense system gi metabolic pathway kayada su saruk yai Hangam thao gi bom asidagi pambi sing asida taba til singna masha ngakthokchadaba natte diamond back moth scientific oiba mamingna Plutella xylostella haina khangnaba til makhal asi kobi ful broccoli kobi lei collards rapeseed hangam amadi Chinese cabbage haiba pambi makhal sing asida taba til makhal amani diamond back moth asambida DBM haiba kobi til asi pest management tawbadasu yamna waba til makhal amani Maramdi DBM na tilhat hidak singdagi atenba matamda resistance haibadi ngakthokchaba ngamjai masida sunatana microbial toxin oina sijinnariba bacteria Bacillus thuringiensis ki spray dagi su ngakthokchai Matau karamna DBM na mustard oil bom dagi ngakthokcharibano haina University of Illinois ki research team amana thijinbada DBM gi larvae til masha singi feces haibadi amangba singda disulfo glucosinolate yawba thingnakhi express sequence tek sizinaduna makhata na thijinbada DBM gi larvae singda sulfatase gene ga manaba glucosinolate sulfatase asambida GSS asi yawba thingnakhi GSS na myrosinase enzyme gi substrate wariba glucosinolate ki damak lamba tawnei amadi GSS na maram oiduna puthorakliba disulfo glucosinolate asidi myrosinase enzyme na hangam thao gi bom sabada sijinnaba ngamde asigi sumathakta disulfo glucosinolate sembada thadorakliba sulfate na myrosinase enzyme gi mathaubusu namthaduna thammi Atopa thijinba amada Max Planck Institute for Chemical Ecology gi research team amana kobi da taba kurak angauba amadi masigi til masha singna hangam thao gi bom haina khangnariba asidagi karamna ngakthokcharibano haina thijinbada GSS tagi tonganba mechanism ama thengnakhi tongan ba sister gene singna code toba enzyme makhal ani NSP enzyme haibadi nitrile specifier protein amadi MA enzyme haibadi major allergen haina khangnaba sina hangam thao gi bom detoxify tawbada mathau tawi NSP enzyme asina bom asibu semdok sadokduna non toxic oiba nitrile oina thadokhalli NSP amadi
MA enzyme ani asi tongan ba kurak makhalsingda gut protein singdagi haurakibani. Glucosinolate yauba pambi singda tadraba kurak makhalsingdadi enzyme makhalsing asi evolution da mangkhiba thengnakhi. Research team asina CRISPR-Cas9 genome editing technique sijinnaduna NSP enzyme amadi MA enzyme ani asi punna natraga amamamta yauhandraba caterpillar singda glucosinolate ki khenaba changda yauba pambi makhal sing pizaduna changyeng tawkhi. NSP amadi MA enzyme gi gene sing asi pambi singda yauriba glucosinolate ki sang sing adu til singna detect tawbagi makha pona makhoi gi gene sing express tawi. Kobi da tariba kurak angobagi caterpillar sing asida NSP natraga MA enzyme ani asigi marakta ama hek watpada tilsing asigi chawba thintahali. Masina takli madudi NSP amadi MA enzyme ani maki mathau asi kobi tilsingna hangam thaugi bom haibadi mustard oil bom asidagi ngakthokchanabagi damak darkar oi. Isam samba chemical ecology gi concept amagi matung inna asigumba pambi amadi pambi singda taba til natraga atopa jiba singi marakta amana amadagi ngakthokchanabagi leinariba antagonistic chemical interaction sing asina ecological amadi species evolutionary da chawraba mafam kalli. Pambi singi masa ngakthokchanabagi mechanism na advance oiraba matamda pambi da tariba til kang singda selective pressure piduna pambi gi defense mechanism asibu khudum chananaba til singna masa evolve tawjai. Masigi ona tainabadasu evolve tawriba til singdagi ngakthokchanaba pambi singna anauba upai thizaduna ani asi stepwise process ta ko evolve tawi. Adubu mathakta pankriba diamond back moth haiba brassicaceae family gi pambi singda taba til makhal asidagi makoi gi sakhau gi marilda glucosinolate sulfatase ki mathau ka hena tawbana hangam thau gi bom gi saruk ama wariba glucosinolate ki sang pambi singda wangna yaujarabasu thoidokna til asida kaiba piba ngamde. Asigi sumathakta diamond back moth ki marum singdagi nauna olakpa larvae singi hingnanaba amadi anauba marum kokpham thibada glucosinolate chemical asibu sijinnai. Maram asina hairiba kobi til makhal sing asidagi ngakthoknanaba pest management ki anauba target hairagadi glucosinolate sulfatase GSS nitrile specifier protein NSP amadi major allergen MA enzyme sing asigi inhibitor thibani. Atopa upai amana GSS NSP amadi MA enzyme sing yauhandraba mutant sing laboratory da puthoktuna wild type haibadi semdok sadoktana mahausagi oiba mawongda leiriba hangam thaugi bomdagi ngakthokpa ngamduna pambi singbu sathokpa ngamliba tilsinga chada nauda nahanduna makhoigi population bu control tawbani. Aroibada thamjari Maihoroldagi hauna Manipurda Hidak oina sijinnaraklaba mahausada phangba potlamsing haibasigi matangda National Institute of Technology NIT Manipur gi Department of Chemistry da lecturer oina leiribi Dr. Wangkheirakpam Sujata ga aikoigi mihut Laishram Chingsanglakpa ga unaduna wari saba. Hauji aikoi miyoibagi ana layengda sijinnariba hidaksing maruoina modern medicine haina khangnariba allopathic ke oiba hidaksing aduga makhal makha kaya gi hidaksing asi tholakringai gi mamangda ngalingai matamda malemgi mafam kaya da leiriba jati kaya gi miyoisingna mahausa gi oiba pothok tagi semba hidaksing masi sijinnaram lebani mataw sumna aikoi gi iramdam manipur dasu mayhorol dagi hauna mahausa gi oiba pothok sing dagi semba hidak kaya marum sijinnaram lebani hiram sigi matangda khananaba hoji aina unajaribasi lamma sigi matangda thijalurabi aduga hojikna NIT Manipur gi chemistry department da lecturer oina leibiribi Dr. Wangkheirakpam Sujata ni ojabu taram nongchari. Thank you. Oja hiram sigi matangda sanction ringai gi mangoina na ojagi samlappa biodata hana thambiyo. I Brighter Academy Imphal le tamjare class 10 pau adugi matungda class 11 12 na Manipur Public School le tamai adugi matungda I BSc Chemistry Wilson College Mumbai de tawrai adui matungda Mumbai University da I Masters Chemistry loisanjare adu loibaga I multinational pharmaceutical company Sipla da matam khara I thabak tawjare adugi matungda
Manipur University da PhD tawjari natural products chemistry da adagi PhD loiraga amuk DBT RA fellowship loraga postdoc tawrai IBSD Imphal da on the same topic tawrai adui matungda NIT da amuk ngasibo lecturer oina laisari Ozana tijin khochin bai thabak tawrai bise natural product khoi mahausagi oiba potlamsing masidani tawbira ibase adu natural product studies haibidi mahausagi oiba potlamsing bu study tawba haibase masi karino aduga medicinal plant haibidi hidak sungba yaba natraga hidak oina sijinnaba yaba pambi mana masing sing hairaga khoina karibu khangnagani haibase thambi Natural product studies haibasi thaina modern medicine leitringaida laina singje mayok nanaba sijina kiba hidak lon sing asi jati khudingi adum moi document oraga thammi khoi maitei gi su hidak lon na puya gi part ama oribasida phajana adum yauraga leiri khoi gi culture ga sawonaraga la culture ga sawonaraga la abane adu tai puya gi Hidak loan adagi yumban loan na part mayam lay adada maitei gi su hidak loan sida akoina thaina modern medicine leitringai da laina amabu phahannaba sijinagiba pambi natraga ahingba jibadagi phawbalo sijinakiba potlamsing adugi maramda thigatpadubu natural product studies hai adaga ayamba matamda hujik pambi singna hena sijine shumba layeng pathapsida shumba pambi singjibu layeng bada sijinnaba yaba pambi singjibu khoina medicinal plant haina mingthole hai tawne haibidi natural product sida chingi se pambi sing natana jiba panba khoi organism sing sisu chingi baneba adu samna harabada khudam oina aina uchina su aigi postdoc studies da yawe adu uchina sidi pambi di nate ma fungus ta chingi adu masu kanogi akhoi maitei gi hidak lon sida yawe liver phagat hanbagi properties daily na akhoi hidak lon da yauraga lei hoy aduga akhoi gi iramdam manipur se biodiversity hotspot singi manungda ama chalibani aduna akhoi gi lamdam sida makhal makha kaya gi mana masing sing sahau sek sing phangi bani adu akhoi miyamna akhoi gi iramdam manipur gi biodiversity risk oibase masidagi karamna kanaba lawgani habdo thambiyo akhoi kano Manipur da leiba mi singse ayamba thabak phangdana sarkar gi thabak phangda mi yamna le ado akhoi gi hidak lon se yengbiraga aduga hidak lon gi matungina traditional Chinese medicine da tawbogumna China da di TCM haina chatle ado TCM gi matungina mai hidak mayam se mana mayam se kanghalaga yole ado laihogumba sijine ado shumba tradition je lay ado akhoi sida Manipur da su sum kem tawdana laido sarapuri pambi mayam si akhoina TCM dawna hidak lon da yengaga kanghalaga sumaina package taraga yon taradi natraga atai value added products hadi shampoo sapon adagi manam nungsiba pambi singdagi perfume bo semba yai hidak lon sidagi yengaga dumai semaga systematic way da yoladi paisa laknaba lambi ama oiba yani na khanjai Ozana mahausagi oiba potlamsing sigi matangda tijan khochin bai thabak tawrubase masida kari maru oiba finding di phange habado thambiyo findings di yamdi yame adusu khara panjage aya haiba mana adagi kum tera paibi uchina nongmangkha shi pambi singsida ai research tawjare aduda haiba mana si blood pressure da yamna kanai ena akhoi hidak lon da yawe adu aina thijin bada hiba mana se potassium yam yawrami ma se akhoina marak ta kangsu oina chaba adu muje phai kaino di potassium na akhoi blood pressure regulate to ngami aduna akhoi hidak lon da palamba se chapchana na ma se phai adagi tera paibi se akhoi hidak lon da khakpagi damakta sijinai adudasu aina research tawjabada calcium gi level yam wangi calcium jina blood clot to hanbada mating pangwanina
maramdo adugi oirame adagi uchina sina liver phagathanaba sijinarame akhoi hidak londa aina liver phabagi properties study tawre uchi gi level phauda yenge ma liver phajana phagathanba ngammi uchi dadi liver je phagathanba ngamme bo uchi se liver shohallaga koina uchi sida uchi nagi extract makhan pizaraga yenge aduda magi liver se yam phagathanba ngammi hoi adagi amana hinjang thongbada morok yaudradi kana mitsu ena lei ado aina sum phangjarakpada capsaicin na morok ta asaba oiribasi yam wangna yawe aduna capsaicin ajidi singli nauri gi damakta yamna mateng oiba compound ni madum masu leijare aduga aroiba oina kum pambi si dying tobada sijinai akhoi kum phane kana aduna magi kum sabagi process asangba masu lei thainagi adu yengzara akhoi dai gi experiment tawjare adusu yam phajana mai pai aduga kumdagi akhoi indigo kawba ama indigo haibadi akhoi jeans ta blue color yaurise sisu isolate tawre ai experiment ma'am tawjarakpa adagi experience ki matung inna ain khanjabada hidak lon si refer tawsi yamna kanai ena khanjay aduna aina mamangi point ta panjagi ba biodiversity hotspot oibanina koina product anoba sabada yam kanani na khanjay hidak lon je akhoi gi di acho wallan namani hai tare asidada leiba nataba mapanda leiba scientist ma'am na su refer tawraga anoba hidak puthokpagi reference acho ba amani ana khanjai hujik prithvi da leiriba hidak singji side effect yam lei khudam oina diabetes ki hidak chariba singji side effect leiba yam ngaktani aduna side effect yamna leitaba effective oiba hidak puthokpusi yam darkar lei aduna sigi maramjida drug discovery gi damakta akhoi gi maitai gi hidak lon se yamna achawa lan namane na khanjai ma se puya mai tharu bada popular oiba ngamde ma yamna systematic oiba medicine ne ado ai isana shu ma se popularize tawna ba na honajari aina atai desu effort thadana ba request tawjari adu waja hoje na su panbiri hoje malem gi oina yamna toina nanariba laina sing khodam oina hairabada diabetes hypertension cancer asina chingba laina sing asi layengbada mahausada phangba pambi sing manama sing sidagi sungba hidak sina layengba ngambagi adugumba khudong sabdi leibra khudam moina piribada dengue haise dengue gi hujik modern medicine leitri aduna dengue na di awathabi gi managi extract bi thakne madmadi modern medicine leitabani na pita ine da hujik recently caripryl lana awathabi manadagi sungba tablet ama di thoe dengue se ado atai hidak leitabni na ma adwana extract depend tawe adu su atai diabetes the hypertension has the modern medicine fazana leiraba laina tanina heta akoina karona khabi se diabetes ta phayena karona khabi gi mahi ji sum nungti thagladi amu hena sokchali haitare adu aina ahan laman singna sum base practice tawba khara ui adu masi yam phatte abadi doctor na hida ama irakpada hage chamas ani chamas ama na panba dose ama nice na thakba na traga chawa ade guli haga 250 mg ra 500 mg ra palakani adu dose ji yam na maru oi adu dose ji hidak loina mak hugi property chain ba atane adu khare na charadi poison ga chamane adu akoina ada khangdana de corona khabi phai haino mana phai diabetes na nungti gi mahi da sum thadi amhena shoininga oi haijaninge aduna sumbadi kya practice ta honingde ahallaman singna phaning bagi eta sum practice tawrame adu aina yam nungai jade adu sumbase tawbinu na haijaninge adu wajana mahausada phangniba potlamsing sigi matang da research tawbirakpase masida thengnabirakpa awaba sing ado madu share tawbiram Manipur da infrastructure have the khulai khara watli aduna ai research to da yam waje ma result phangbase ayamba mapanda thadoi aduna mapanda thadokpanina aina pamjaba level bauta result to phangdaba yawi adegi natural products se mi ayamba na se tawnade risk factor leibagi hadi natural products da yawi se kaino se khangdabanina thigat pase yam wai
aduna mi yamna shu tawna davani impact factor shu yam wang de natural product ki paper mayam se aduna hek yengbada ai paper sing je kitang mina underestimate tabudawna hek ujai adugi kitang nungai tabale adushu anti malarial compound artemisinin na Chinese scientist amana yo to hai maming mana artemisinin puthokpagi paper se Chinese ki journal amda phonge ada impact factor di wang de adusu adui matung da ma Nobel prize phangi kai no de magi hidak to application yam leibunina ada novel oibunina ada ma uraga di adam aishu makha adam chathaninge ada natural product study to buse kitang risks yam lei hai tare risks khara leiraga su adum research se kya tongna damnina Huzik research fazana tawtharagadi hena afaba hidak sing puthorakpagi khurongchaba natraga madugi chance leiribaneba le hoy aduga natural products habidi mahausada phangliba potlamsing ase masida thijin khochin bagi thabak tawbase masida nauna huji tholaiba anauba technology sing natraga techniques sing kari lei habidu su thambiyo Hanadi IR, NMR, infrared spectroscopy, the UV spectroscopy, the NMR toraga, Adam study torami, even wet test toraga study torami, the Huzikti, what techniques, ma'am, hyphenated techniques, GCMS, LCMS, X-ray crystallography, tole technique, and I was shishinaraga, yamna precise over, accurate over. Hujikti data lawbang amme aduna research se my level je wangkhatpa yara haijaningi natural products ki aduga maliam da huji ana layeng da yamna toina sijinnariba hidak ase allopathic ki oiba hidak sing asini ado asigumba allopathic ki oiba hidak sing asidagi mahausa gi oiba pothokta gi phangba natraga mana masing pambi sing sidagi sungba hidak sina hena kanaba laibase natraga hena karamba mongda kanaribano haibudo thambiyo Allopathic medicine have this synthetic medicine no synthetic medicine sing je chemistry loan da haraga isomers haraga yamna properties yam manaba compound ni ada chumna gi techniques na khangdaba compounds na tane shugumba compounds mixture oina synthetic hidak mayam sida yaramadi side effect yam lakpa yawi khudam oina panjarabada in 1980s thalidomide and morning sickness ki hida amabuthe and FDA na approved awe adagi USA re chana re and morning sickness leba pregnant women ma'am sina charaga mogi macha sing do loina soina raga pole adagi FDA na thigat pada ngasai thalidomide se isomer ani yarame aina haijaki bada adi yamna mistap manaba manba property yam manaba compound khaidok pada yam wa compound sing yarame and maje asing badi mixture oirame compound amana morning sickness phale adusu compound amana angang myam do soinai halle ade fetus ta sohalle aduduna amuk FDA na adu amuk ban tawki chamana na kan hidak singje adumaina adumba case yawi pure form da leitabnina synthetic hidak sabase side effect lei aduga akoi natural product tagi phangba compound singje ayamba akoi chemistry lon da isomeric pure form da lei samna ayabda akoina thaiba glucose D glucose ne akoi L glucose thadi akoi da kem kanade aduduna nature da phangba glucose D glucose ngata phangdoine ana chamana na aina hida ama pambi dagi isolator de ma enantiomeric form ama khatang da yauni aduduna ani shuba mixture gi side effect yaura roi aduduna nature dai puthokpa hida singsina hena phai hai tare ado shi knowledge leibani na nature dai anauba hidak sarasu nature dagi puthokpadagi anauba sai aduna nature dagi phangbasina khara advantages oi haijaningi adugo azana mahausa gi oiba potlamsing sidagi sungba hidak singse masiga mari leinana paper gumba publish tawkhiba adugumba leiragana kayam tawkhre aduga oza gi oiba patent gumba di leirabra habidu su thambiram aina project tawrakpadagi PhD fawba ngasi bau paper tara sujare adu ayamba aina first author oibane aduga Elsevier da phongba Indian Journal da su phongi
adagi atai international journal sings da su phongi adagi ai sigi traditional medicine sigi khoi hidak lon gi matang da aina book chapter amasu Elsevier da handak da March 2018 da ma phongjare adagi ai PhD gi matam da gi aina patent ani file tawjare amana indirubin ana anti cancer so oiba adagi anti alzheimer so oiba adagi skin treatment da su sijinnaba yaba hida am puthokche adu technology transfer tawnaba kanna honajari amana kumdagi herbal dye synthetic dye मैम जे carcinogenic cancer थोन बया बगी property लेबनिना मदुगी महु सेना हाना सेक्शन थरांग लौरगा herbal dye ओइन सिजिननबा dye अमगी formulation पुथुए patent application खरा उचिना दगी अदेगी मोरोक दगी formulation खरा अदेगी cosmetic products खरा की application जो थाजल लगदी लेरे दो file की process ngaijari hoy Maihorol-dagi hauna Manipur-da hidak oina sijinnaraklaba mahausada phangba potlamsing haibasigi matangda National Institute of Technology NIT Manipur gi Department of Chemistry da lecturer oina leiribi Dr. Wangkheirakpam Sujata ga aikoi gi mihut Laishram Chingsanglakpa ga unaduna wari saba sita hanjakhibaga loinana ngasigi oina di Science Magazine lanthokchaba matang asida loizare mathang leibak pokpa numit ki pungpham asimaktada amuk phangbigani Science Magazine